banyak, jaga alé kan juga. Buka, buka ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah. Nan teupeue lé, ya. Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa, beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na tu'oh beuhe kha? Meusi bahasa jih meunyoe taboh cuntoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe basa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu cuntoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom deungon tu. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue ta geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe, Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar lam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue ta geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong, sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Tong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, meusi geuseuôt lé Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na, kah wab na lôn, ha, peue ka tanyong lôn lom. Ha kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh bak talkin. Rupanya watèe geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watèe pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungèh Saidina Umar, kok broh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagèe nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyoe bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bèk lé geutanyoe keunong, ho laén geujak. Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureueng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusti ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bèk tuwoe bayeue sagai, bèk tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bèk tuwoe cok HP foto lé, suap lé, ya Pak, suap, ya, ya. Bila peureulèe siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, tabrak, mati kau ni. Lé-lé, nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau nyoe. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe meudan rayeuk tuah tu. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureueng ka mulia, peue ta nyang meunyangkot ngon ureueng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Latu, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pih geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan geuh. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacôm bak jaroe. Meunyoe ujeuen Teungku sab geutamong Abu, nyan silop-silop na ureueng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén Teungku aki cukôp kuto meulabô igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeugah. Kon tingkat beungéh Teungku, salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu Teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu Teungku kon bi ureueng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh, beuhe ureueng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakèe meu'ah. He, ureueng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe malée. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina Teungku, nyan ban akai ureueng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina Teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureueng Aceh. Ya, tacok keusimpulan. Sebab ureueng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu silop bunoe Teungku meuhayum nyang sôk abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh i meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan icok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapleueng. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudung? 35 ribée, 40 ribée, habéh teuga 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Ulée Titi, iduek bak ulée Abu Ulée Teuk, meuhai yum topi nyoe nunggu. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakai meunyoe hideh. Syab geusuet geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watée teuneujak 2 meter payah tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureuëng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureuëng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudée kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Puam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, "Na chip dua neuk?" Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureuëng malém, polpen meuhayum. Ci neujak sigoe lakée polpen bak Abu, "Abu, neubi polpen that." Nan tu'oh ureuëng cok cara polpen bak Abu meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusti geupulang tu, meusti geuteumeuléh, "Nyan pat Abu polpen?" Ha, tapeuduek ngon gét geuh deh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribée, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudée, siap jituléh, "Oh, apa polpen, ha?" Ha. Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureuëng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat." Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôb donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku, meunyoe bahasa geutanyoe, peureuseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana seuuem that, hana seupôt that, hana seuuem that, hana leupie that. Itu tanda lahé, watée lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bak ié ka teutôb donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, puta keujadian di bumoe." Seuôt jén laén hana tateupeue, buyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôb, tertutup dengan sayap malaikat. Maka iklik jén ubé raya Teungku, jén geutat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri, Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami, Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhée boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuëk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté ham teumeung treun watée nyan. Raya that imoe Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teuh lahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peutanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang. Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku meusaboh binatang hana imeusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana imeusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku ban saboh rumoh mau mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumau amai. Nyang teungoh sakét nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, han lé. Nyan meunyoe teungoh sakét han lé, tai lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, lom, lom peue hana? Hana, cit neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh neumiet ka? Limong Teungku, inong mandum ban limong, hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Peue cit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pih geumo alah aneuk. Bèk kamoe lé, na ka teungoh ju keudeh. Bèk kamoe. Igai nyang pih geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pih geukheun, "Bèk neumo mandum, lôn bukan neumo aja ku keureuja." Igai nyang pih geumo. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pih mo ayue. Meusigoe mo mandum. Nyang keujeuet tanyoe pakat karu Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah neucok lé Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, ceurita teutap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru Teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, neukalon. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagée meuboh beudak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watée lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di bit darah. Geukheun bak ayah, tapeuék ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima geupeuék, han sép saboh tima. Cai, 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 teubiet darah nyoe, ka teubiet darah batée, siat darah kayée teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah aneuk miet nyan, "Man kiban cit mak bidan?" "Tapeuék sandio keunoe watée." Lheueh tasiram-siram, rupanya meureumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sép umu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Donya. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Watée lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén ni droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe Teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watée neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa geutanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Ubé u angkasa. Keupeue? Jak peugét pengumuman bak cicém-cicém deungon hipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubé na cicém nyang na di angkasa teungku jikupru-kupru sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau ya Muhammad kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayèe batèe, binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugét pengumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubé na eungkôt jiteumugom, gubram brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad u lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat. Jak peugét pengumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najih dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam Gapang tapeugét pengumuman lé Pak Geuchik duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku geuasèk-asèk ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue geuasèk ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peugah sapeue, peugah khauri raya-raya that, sapa nyoe? Sapa nyoe geutanyoe? Ha, geuuak kan geujak lét ma keu geutanyoe. Nyang paih droe ku ci beujeuet keu peulisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet keu peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai kutimbak. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teuceurita panyang ceurita teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubé na kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng teungku hantom na ie beureukan, malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho, malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét, mandum meubalek ngon wab lahé Nabi, menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Toh malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyoe. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan toh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram, Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuh nyoe peue perdana ikheun? Nyan phon itreun ujeuen 10 Muharram. Ahli nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah ciptakan lauh, kalam, dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Toh lom malam yang paling gét? Yang terakhir malam Jumat. Nyan yang paling gét lam dunia nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat dunia uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh pura Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Pati pura teuk wék-wék ju. Kiamat dunia uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat dunia uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Yoi teungku, laôt-laôt yoi, gunong-gunong yoi keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Tanyong lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nya awak kheun yes, nya hana jeulaih. Nya meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah iluwa kolor lam ulée geuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyan tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Kali lagée lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iék ngon ék mulia, payah tanyong laén. Ma ék nyoe, iék Nabi, ék Nabi, sabe takheun. Neutong iék beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iék Nabi, hantom tinggai ék Nabi nangku. Lheueh geutoh iteugom lé bumoe iuet. Meusti geutoh ék, grum, grum, iuet lé bumoe, iuet nangku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék, ék Nabi. Maka ék-ék iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe nangku, lheueh tatoh ék 15 uroe han gadôh ék. Teuiui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asée, asée, kiban. Itu ulée asée, king ék kan nyang ék ke bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Yang mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok kèh geutot. Watée geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab, geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulée, bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi, pakon ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatuoh meujaga pih. Tasok sipatu pacok bék ikab bak aki, tatawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubék iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ini kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi bak Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi teurapi lintah teungku icok jarom icok bak rueng teuh, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée teungku bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka ipeuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan ipeuduek. Watée ka troe lintah rhot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jéh ureuëng awai nyang na di lam gapang, hana payah. Nyan idéh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum teuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribée ikab lé lintah. Jameun di lam gapang lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Iseuôt lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di lam gapang nyang cukup bahaya, teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jéh maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak ai tatimbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jiôh deh han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon. Jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubak jamok, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Ha, maka teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi, keunong stroke. Maka na ureuëng di lam gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilée, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasom siat bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kusom nyoe. Meunyoe kusom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Geusom inoe hana geutoh meusom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geuh takot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blak geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham lamong jai. Keuji ban pike teungku hana cara politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, cara seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000% hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keuh darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka nyan, eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujak jieb darah ndeuek. Ha, idroeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe neudroe. Hana jeulaih darah tanyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia teungku. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa, Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Keu dali kalam, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu. Suet silop. Bék peulop silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet." Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék ula, kubu ula ureueng. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sebab meutunyok keunan nah, ula, ôt jeuet. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureueng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk? Tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureueng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureueng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureueng durhaka ngon ureueng syik na di lam gapang. Ureueng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka teupeue kèe bangai, keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh, nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan desya ngon lakoe na inoe. Ureueng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku? Geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureueng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureueng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan, ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ji, pikheun kaca reben jih hitam that, Teungku, tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureueng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureueng tinggai seumayang pasék, ureueng peubuet desya rayeuk pasék. Meudesya ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi desya rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk. Sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue tai peugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neueu leumo dua boh neusi, imeuzina aneuk neuh rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuk rumoh. Gara-gara yah hitam seumayang. Ya, nyan cok malah nyoe. Nyang bék kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bék nyoe dakwah. Ya, nyang peureulée taneudeungoe malam nyoe, nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe, tapeuzina teuk, imeuzina teuk, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhée, Teungku, dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peutina buta hana jeulaih. Mantong that mupat geuchik dan teupeu Teungku Imum kai meuwoe lom ngon lakoe nyan, uroe nyan ka taleuek lhée, ka lheueh ka peutina buta, ka pat keujadian, inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuek singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilée. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah laén. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lheueh italeuek ideh habéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagée thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, teungku, meuzina teuh. Maka geupeugah lé Nabi, "Han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina." Meunyoe nyoe ceurita teungku ka peunoh gohlom. Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na.